Kwathi ngantsomi kwakukho ingwenya equmbileyo umathefa akudala. Izilwanyana zazilambile kungekho manzi. Ingwenya yona yayihleli phantsi komthi isitya iimengo. Yayingafuni ezinye izilwanyana zisondele emthini kulaa mthi, zayibetha ngomsila. Ke ngoku unkawu wahlala. Suwara ngoba behleli phi? Wathini? Ikho into endibalulekileyo yilaa nto wayenzayo. Wathini? Wacinga icebo wakhe, wama phezu kwezigodlo, wabiza izilwanyana zonke. Wathi kubana kwazo zilwanyana bana xa enyusa idlanza ezibeka izandla ezinyusa phezu kwentloko ubana zezibhonge njengomoya. Ke ngoku waya phaa kwiintaka, wathi bana xa ekrwela intloko iintaka mazichukumise umthi. Ke ngoku unkawu wahamba waya phaa kungwenya, wathi bana kungwenya bana wanyusa wakrwela intloko. Khona into eniyilibeleyo kaloku, uzawuthini ungwenya? Uzombophelela. Ngoku uzambophela ngantoni xa iye kungwenya nje? Wahamba waya kwiinkomo. Yima ke, khawuphule inamandla itshansi ke ngoku. Kwiintaka, Ziintaka ezitheni ezaye kuzo? Ezolukayo, wathi mazimenzele intambo enkulu, zamenzela. Wathi unkawu ukhona umoya ozayo. Utsho kubani? Utsho kwezaa ntaka zolukayo? Kwingwenya, wathi kwingwenya ukhona umoya ozayo omkhulu. Wathi ke ngoku ungwenya wathi bana yena soze avuthuluze ngumoya. Soze athini? Avuthuluke ngumoya yena. Avuthelwe. Soze athini? Avuthelwe ngumoya. Ke ngoku unkawu wakrwela intloko, zaxhumaxhuma iintaka. Kwaqala zaxhumaxhuma iintaka kuqala? Wanyusa idlanza. Izandla, wathini? Wakrwela intloko. Hayi, ndifuna ulungisela gama, wanyusa i? Izandla, wakrwela intloko, zabhampa iintaka. Okay, kwathini ke ngoku? Wanyusa izandla, wakrwela, Kwaqala kwathini linamandla cinga? Kwaqala kwathini? Kwaqala kwabhabha iintaka? Kwaqala kwathini? Baqala bayenza ngathi ngumoya lo uzayo. Ngokwenza ntoni? Bayenza isandi esikhulu. Bengxola kuphi? Esigodweni. Good. Wabeka idlanza, wakrwela idlanza entloko, iintaka zahlukumisa umthi. Wamxelela wakuba wathi ungwenya qala, wathi zoyobophelela ezinye izilwanyana. Wathi ungwenya qala ngam, waqala ngaye, waxelwa ngaye. Okay, ungaqhubekeka Asiphile. Wabotshelelwa ke ngoku ngungwenya nkqi. Ke ngoku wabiza ezinye izilwanyana zayotya phaa, zatya zahlutha. Ke ngoku ebusuku ungwenya wapitshoza, wazikhulula qwake wahamba. Qwake wahamba, wathi wozigqiba isikolo, wathi okay, baba yini ndihamba ngoku. Wathi? Wahamba, wathi kubana kubana waleqa unkawu. Wathi kubana kunkawu, wathi wana kunkawu bani uzomfumana ngenye imini. Okay, niyenze kakuhle bantwana bam. Masiyeke 1 2 3. Well done. And keep it up. And shine.